Lo mol éierlech, gëtt et op der Welt eppes Besseres ewéi e Gromperekichelche mat Äppelkompott? Jo, mäi Gromperekichelche ass Cordon Bleu. Ech brauch heifir festkachend Gromperen, Ham, Kéis an Äppelkompott. Also den Dag no sou enger laanger Nuecht am Bistro ass oft net grad einfach z'iwwerstoen. An deem Moment kënnt mäi Gromperekichelchers Cordon Bleu genau richteg, well et ass en immens séiert an einfacht Rezept. Ech brauch nëmmen meng Gromperen ze schielen an ze rappen a wann een eng Kichemaschinn huet, da geet dat extra séier. So. Lo kënnt eng Pouz Salz bei meng Gromperen derbäi. Mëschen ech gutt. An dann drécken ech se fest aus, well do kënnt immens vill Flëssegkeet nach raus, wéi der gesitt. An ech wëll gär, dass mäi Gromperekichelche gutt dréchen ass, fir dass en dono richteg gutt knuspreg gëtt. An da kann ech en décke Gromperekichelchen hei frittéieren. An jo, bei engem traditionelle Gromperekichelche géife lo nach Eeër a Miel a Péiterséileg drakommen, mee ech maache guer näischt esou dran, well dat heiten ass éischter esou e Stil Rösti. Dat passt nämlech dono besser bei de Kéis a bei d'Ham. Ok, brauch ongeféier zwou bis 3 Minutten op all Säit. So, an op mäin zweete Gromperekichelche kënnt elo als éischt e bësse Kéis. An dann e Stéck Ham. Iwwer engem richtege Cordon bleu eben. An dann nach eng Kéier Kéis, well et esou schéi war. Jo, et ass relativ dekadent, mee dowéinst schmaacht et och esou gutt. An da kënnt schonn den Deckel drop. An da kann ech et nach eng Kéier eng déck Minutt ubrode loossen, fir dass ënnendrënner och genuch gutt knuspreg ass. An dat ass et schonn, de séiersten an einfachsten Hangover Food vun der Welt an schmaacht och gutt ouni décke Kapp.